أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberinya taufik hidayah kembali dapat berkumpul di tempat ini, di majelis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga kita sebarajaan, keluarga kita, kampung kita senantiasa berikan Allah keselamatan, kesehatan, keafiatan dan keamanan, dan dihindarkan dari segala macam bala musibahnya Allah. Dan mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain. Amin. Rukun iman yang kelima, yaitu percaya pada hari kiamat dengan segala hal ehwalnya, seumpama mahsyar dan sirat dan mizan dan syafaat dan kausar dan surga dan neraka adanya. Nah, macam ini baca tanya mana gitu. Angku pina bahiring inggih kena daripada kapalanya nang bahiring baik bukunya nang dihiringakan. Inggih rukun iman yang kelima. Nah, jadi kita sampai kepada pembahasan rukun iman yang kelima. Nah, berarti selagi akan datang yang keenam itu terakhir, karena rukun iman inggih yang wajib kita ketahui dan wajib kita amalkan ada 6 perkara. Jadi yang kelima yaitu kita disuruh beriman atau percaya pada hari kiamat dengan segala hal ehwalnya. Nah, jadi yang kita ketahui dahulu ada iman atau kita disuruh percaya dan membenarkan. Apa itu? Ada ngarannya hari kiamat. Nah, kata ulama kiamat itu terbagi 2. Ada namanya kiamat sugro, ada ngarannya kiamat kubro. Ada memang ngarannya kiamat nang sesungguhnya, inggih. Ada juga kiamat secara kias majas. Nah, ada namanya kiamat sugro. Nah, napa nang ngaran kiamat sugro? Bahasa kitanya kiamat halus. Nah, inggih. Napa disebut kiamat juga cuma sugro? Inggih, satu adalah wafatnya Rasulullah. Itu kiamat sebenarnya. Bah bilang kiamat tamjarahan kan kata-katanya itu barikan sesuatu nang kada nyaman. Nah, inggih nang paling kada nyaman, nang paling kada nyaman umatnya Rasulullah napa? Sepeninggalnya Rasulullah. Nah, lah. Iya. Ketika Rasulullah ada menjelaskan atau ada menerangkan tentang
firman-Nya Allah nang mengatakan demikian. Ya Rasulullah, Allah Ta'ala berfirman bahwasanya agama telah sempurna. Ya Rasulullah nih, yang mana ini sampaian artinya wahyu dari Allah bahwasanya ini hari agama sudah sempurna. Jadi sahabat nang banyak itu memandahkan sempurna sudah agama karena Makkah sudah takluk. Yalah inggil penyembah berhala-berhala habisan sudah, artinya ini kemenangan bagi umat Islam nih. Lalu ya Rasulullah, inilah hari di mana agama sudah sempurna. Nah, jadi sahabat yang mendengar nih katujuh ini kata sahabat yang mendengar nih, banyak dari sahabat ini yang sabarataan luar biasa gembiranya mendengar tentang demikian tadi. Inggih ya Rasulullah, ini hari agama sempurna. Terkecuali Abu Bakar. Inggih. Jadi yang mana sahabat-sahabat tadi nang banyak tadi itu luar biasa gembiranya mendengar jar Nabi inilah sempurnanya agama karena Makkah ditaklukkan sudah. Makkah orang kafir Quraisy sudah habisan sudah, lalu jar Nabi inilah sempurna agama. Bahagia sahabat-sahabat terkecuali Abu Bakar. Nah, inggih. Ingin ditanya oleh sahabat yang lain, kenapa Abu Bakar engkau sedih malahan menangis? Ujar Abu Bakar, kalau ujar Nabi ini sudah sempurna, pada titik ini sempurna agama sudah. Berarti apa? Pacangan Nabi itu pacangan kada ada lagi. Kenapa sempurna sudah? Nah, inggit berarti kita pacangan Nabi itu bukan pacangan hilang, pacangan kada ada lagi, itu pemahaman. Karena kan Nabi itu tugasnya menyempurnakan agama Islam, menyempurnakan untuk bertuhan kepada Allah. Sudah sempurna, apalagi nyagawian ya. Ila inggih tukang nggawi rumah tuntung sempurna jar tukang sudah. Kira-kira berani lagi tukang bulik. Jadi suka datang lagi apa ada digawi lagi. Kan macam itu pemahaman Abu Bakar memang jujur. Nah, kada berapa lama setelah itu meninggal Rasulullah. Nah, inggih. Lalu dikatakan oleh ulama, kiamat sugra yang pertama adalah meninggalnya Rasulullah. Nah, yalah inggih luar biasa itu huru-haranya. Nah, huru-haranya luar biasa. Nah, inggih. Ya, nang sampai-sampai Sayyidina Umar kan terkenal nih orangnya tegas. Jaka bahasa kitanya orangnya inggih panyangitan. Cuma dalam kebaikan kan kada apa-apanya adanya kayak kita juga ada ulama-ulama tuh kayak macam Abu Bakar, pengasih penyayang lemah lembut. Ada macam kayak Sayyidina Umar, oh tegas orangnya. Inggih kada kawas salah sedikit, nah yale inggih cuma bujur. Nah inggih. Ada kayak Sayyidina Utsman, pemalu orang luar biasa. Ada kayak Sayyidina Ali sedang-sedang aja waninya ada. Yale inggih juga. Nah macam itu ada kayak Sayyidina Umar. Jar Sayyidina Umar ketika Rasulullah meninggal, siapa yang memandahkan Muhammad meninggal, aku sini memotongnya lehernya, aku panggal kepalanya. Siapa yang memandahkan Muhammad meninggal? Saking kan sahabat luar biasa, sayang luar biasa, yalah cinta luar biasa, dipadahkan menikmati dibanding meninggal sarik. Nah inggih jar Abu Bakar, Muhammad tuh tahulahnya manusia juga, lain Allah Ta'ala, lain malaikat nang ada bisa mati, itu manusia juga sama kayak kita juga. Cuma kan nyata basyarun lakal basyar, biarpun manusia tetap cuma kada kayak manusia biasa, cuma manusia juga mati juga bisa, hanya hakun ampir sarik. Nah yalah, nah inggih karena huru-haranya luar biasa. Lalu yang pertama ngaran kiamat bagi kita, kiamat sugura ngarannya meninggalnya Rasulullah. Nah inggih. Kemudian apalagi meninggalnya pewarisnya, siapa? Orang-orang alim ulama. Nah meninggal sudah. Lah kayak kita ini banyak sudah meninggalan nih. Ya inggih orang alimnya, ulamanya nang dasar bujur-bujur alim dan bujur-bujur mengamalkan lawan ilmunya, inggih sudah meninggalan. Ya nah inggih tinggal lagi nang ada nih. Inggihnya kan apa? Nasihat bagi kita. Yalah inggih artinya apa? Kita sudah di kiamat sugra. Artinya apa? Sudah kiamat sudah. Artinya banyak sudah meninggalkan kita orang-orang alim, orang-orang saleh. Satu udah pelajaran supaya kita ingat-ingat. Kemudian yang kedua tinggal nang ada nih kita pelihara.
ulama yang ada nih, ayo kita pelihara, kita pelihara, kita cintai, kita sayangi, kita tuntut, ya nah inggih dan sebagainya. Kenapa garang? Karena sudah diambil Allah. Karena sebelum kiamat nang kubra, nang sugura ini terjadi terus. Matian terus ulama-ulama ini habis. Nah inggih, jadi penting itu nasihatnya. Jadi sepaninggalnya apa teh ulama. Kemudian apalagi dengan rahasia kiamat sugra, banyak orang yang belajar kepada ahli bid'ah. Nah, ahli bid'ah itu sesuatu yang bahasa kitanya di zaman Rasulullah kadada dan sasat. Agar soalnya sasatnya boleh aja karena bid'ah, cuma bid'ahnya bid'ah hasanah. Di zaman Rasulullah kadada pang. Inggih cuma bagus gawiannya kan macam itu. Kan kayak di zaman Rasulullah kada ada pakai senang kayak pesantren pondok kan ada. Nah kayak bid'ah macamnya nih lah, atau misalnya nang kayak orang madahakan bid'ah, maulid bid'ah kada di zaman Rasulullah memang kada ada, cuma bid'ahnya apa kadang bid'ah hasanah boleh aja. Ini nang dimaksudnya bid'ah dalalah nang kada ada di zaman Rasulullah memang kada bagus pulang sareng. Cuma banyak juga sudah ya nah inggih nang senang kayak mereka saja nang batamat sembahyang itu bid'ah nah ya inggih bid'ah dalalah nah banyak aja sudah timbulan sebagainya inggih. Nah kemudian apalagi nang kiamat sugra, banyaknya sudah kebodohan inggih. Bodoh di sini dalam agama, bukan dalam ilmu pengetahuan. Oh ini orang sekolah tinggi banget, banyak benar artinya apa fasilitas ilmu nang memberikan ilmu, cuma kebodohan di sini apa kebodohan dalam agama inggih. Jaka orang bahari apa jahiliyah modern. Kalau jahiliyah bahari ini jahiliyah wah ini pulang nang bahkan lebih jahil daripada bahari. Napa nang nampaknya lebih jahil pada orang bahari jahiliyah wah ini. Kalau jahiliyah bahari contoh apabila anak perempuan inggih lahir maka dibunuh, dikubur hidup itu kebiasaan jahiliyah bahari. Amun jahiliyah wah ini banget lagi kada bagaduh lakian binian dibunuhnya juga. Inggih lakian kah binian kah bayi lahir buang. Kan banyak kada pokoknya alasannya Allah alam pokoknya ada lah kayak itu. Ya ini macam-macam alasannya ya Allah inggih apa misalnya apa karena kada kau mau kusi anaknya ya Allah karena perselingkuhan dan sebagainya. Nah ini keluar anaknya lalakian kah bibinian kah kada bagaduh buang. Nah banyak berarti kan kalau bahari kan malah bibinian aja nang dibuang nang dimati. Wah ini bang lakian binian dimati. Bahkan kada bagaduh belum keluar di aborsinya on zaman ini. Nah dimatinya dalam parot. Nah kan macam itu. Nah jadi banyak kebodohan. Cuma kebodohan tadi bukan bahasa kitanya orang yang ada pintar, cuma kebodohan dalam agama. Orangnya pintar-pintar ya inggih, orangnya bagus, sekolahnya tinggi, cuma dalam agama banyak nang buta, banyak nang jahil lah. Nah inggih. Kemudian apalagi tanda-tanda kiamat sugra telah terjadi, banyaknya perzinahan lah inggih, banyak benar bahkan inggih diatur oleh undang-undang ada perbulihan dan sebagainya ya lah. Nah inggih naudzubillah nah inggih. Kemudian apalagi banyaknya minuman khamar, artinya orang nang mabuk-mabukan lah. Nah inggih banyak lagi napa perempuan muslim yang membuka aurat lah ditakuni Islam kada Islam cuma membuka aurat. Namanya orang kada Islam biar bati lanjang itu kada apa-apa. Inggih ya Allah inggih misalnya liburan ya Allah inggih ke mana ke pantai-pantai ada nangnya bercawat-cawatan biar ini juga. Maksud inya tuh tasarah inya kan ada hukum lawan kita nang ada hukum kenapa? Karena kita muslim. Nah inggih banyak ya Allah inggih. Nah ini yang terakhir apa banyak budak perempuan nang melahirkan patuanannya. Nah maksudnya apa garang banyak anak wani lawan kuitannya. Nah macam itu. Jadi patuanannya anak kuitannya di pembantunya han wani artinya. Nah banyak sudah zaman sekarang lah. Nah ini kakukuliran ini manggaduh anaknya ke panti jompo selesai. Ya
Yalah inggih padahal kan kita disuruh bakti lawan kuitan, disuruh apa kita menggaduh dan apa kita ini kada kaum balas jasanya jelas kada kawa sudah. Yalah inggih membalas jasa lalu kita membalas jasa kuitan ya. Lalu menggaduh inggih lalu melihara berdiri membalas jasa kuitan kada kaum membalas. Inggih sedikit pun kada kaum membalas bahkan kenapa kita cuma tanda terima kasih. Kalau membalas kita pada kawa. Nah saking banyaknya tah biasa kuitan yang sampai-sampai jannah tahta aqdamil ummahat. Ya Nabi surga itu di bawah telapak kaki kuitan ibu. Nah yalah inggih. Nah jadi kembali itu ngarnya kiamat sugro. Nah inggih. Kan banyak sudah lah terjadi tak? Banyak sudah tak? Nah inggih. Adapun kiamat kubra inggih kiamat nang sabujurannya itulah nang hari kadada malamnya lagi. Nah jadi siang harinya cuma kada sing malaman. Jam 6 sore dah sanja sudah matahari tetap haji tarang lagi itu kiamat. Nah inggih banyak bang tanda-tandanya. Yalah inggih tanda-tanda kiamat tuh banyak. Nah inggih nang kitab itu napa terjadinya hari Jumat. Kemudian harinya hari Asyura. Nah, lain kita jadi hari Jumat. Ya tadi kada ada lagi malamnya. Ya lain kita itulah tanda hari kiamat tah. Nah, inggih nang pada hari itu kada diterima lagi taubat. Nah, inggih kannya dua waktu nang ketika seorang anak bertaubat kada diterima lagi. Satu ketika roh sudah dihalqam. Nah, sudah ditanggurukan roh. Inggih tinggal kubut lagi nih. Yalah inggih hanya hendak bertaubat kada diterima lagi. Atau pada hendak hari kiamat tadi nang hari sudah matahari terbit sebelah barat. Nah, itu sudah kada kawal lagi diterima pada waktu itu. Nah, macam itu. Bingung manusia fenomena apa ini? Hande mati fenomena pada hari kiamat macam itu. Nah, ya inggih. Nang apa kainan nang selagi akan datang ada ngarannya malaikat Israfil. Inggih nang tugasnya meniup trompet sanggakala. Inggih itu di zaman Rasulullah, ujar Rasulullah, aku lihat nengaran Israfil tadi, inggih nang tugas meniup trompet nang hari kiamat tadi itu sudah berandak di muntungnya. Inggih itu zaman Rasulullah tah. Lah inggih sudah berandak di muntungnya, tinggal tiup aja. Nah, ya nang tiupan Israfil itu dua kali. Ya dua kali meniup aja. Pertiupan pertama membinasakan seluruh makhluk pun tiap-tiap makhluk yang diciptakan Allah binasa hancur setelah tiupan pertama matian. Nah inggih setelah tiupan kedua hanyar bangunan. Nah bangunan pulang. Nah yalah inggih itu kisahnya. Nah itu kiamat yang bujur itu. Nah yalah inggih cuma wallahu alam lah waktunya. Nah apabila tadi inggih misalnya waktunya. Nah inggih ya nanjar Nabi anna a'rabiyan qala li Rasulillah, sesungguhnya Arab Badawi, Arab jaka bahasa kitanya Arab orang gunung, orang nang kada tapi tahu apa jalan untuk tapi bisa bagaul. Inggih batakon lawan Nabi Arab tadi batakon lawan Nabi qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam manis mata sa'ah. Ujar Arab tadi nah orang gunung tadi orang kampung tadi batakon lawan Nabi mata sa'ah, apabila hari kiamat. Sahabat Nabi itu tahu dibatakon gimana ngarannya kata bisa bakawan dematinya ti kada apa-apa ai batakon nang kaya itu bujur harus gitu takon ya lawan batakon lawan Nabi apabila hari kiamat Rasulullah, apabila hari kiamat Muhammad. Islam. Nah matakonan nih. Nah bajar Rasul menjawab nah inggih qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma a'datta laha. Jar Nabi menjawab apa garang kamu siapakan sagan hari kiamat. Oh, jawabannya itu yalah inggih napa garang ikam menyiapakan apa sanggup sagan hari kiamat kisah batakun hari kiamat nih. Inggih ujar qala ujar Badawi apa hubbullah wa rasuluh, cinta lawan pian ya Allah, wa cinta lawan apa cinta lawan Allah dan cinta lawan pian ya Rasulullah. Kita jola ulun cinta lawan Allah, ulun taat lawan Allah, ulun cinta lawan pian Rasulullah, ulun mati pian itu aja modal ulun. Nah ya kalau qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anta ma'aman ahbabta, engkau dikumpulkan beserta orang yang engkau cintai. Nah kita nang supaya
hati kita nih idola lah, ini idola. Enggi kekasih atau nang kita cintai di hati nih, nang andak di hati nang memang katuju kan punya katuju tuh kita mau umpatin jadinya. Nah, nang katuju di hati tuh kenapa jadi disuruh orang saleh, orang alim, ya ingin para aulia atau Rasulullah sekali-kalinya nang kita cintai kenapa garang? Karena anta ma'aman ahbabta, karena kita kan beserta orang yang kita cintai nah itu aja modalnya. Ingge ya tadi kita modal katuju bahasanya ya juga idola kita ya lain yang kita cintai orang nang saleh, para aulia Allah, ingge ulama atau para anbiya husna Rasulullah itu yang kita cintai. Harapannya jelas satu, mudahan tak kumpul mereka di akhirat. Nah itu ingge pantas saja nang ujar ulama kita wah ini ujar guru-guru kita tariqatuna tariqatul mahabbah, jalan kita akhir zaman hendak selamat nang paling mudah dicari ya kan yang paling mudah nih. Napa salahnya yang paling mudah nak selamat? Jalan mahabbah, jalan cinta, jalan katuju. Itu aja. Nah engge hendak disuruh jalan puasa sunat tapi katahan di lapar. Hendak jalan sembahyang sunat banyak-banyak panguler. Nah, hendak disuruh baca Al-Qur'an banyak-banyak nih kan jalannya banyak ya. Jaka ibarat orang muhinin apa banyak jalan menuju rumah. Banyak benar hendak selamat tuh banyak. Ini cuma tadi dipilah-pilah, dipilih-pilih, ditimbang-timbang salahnya yang paling nyaman zaman wahini sudah mahabbah sudah. Kita beribadah ya lah sembahyangnya kah. Kadang-kadang di hati ini ada sembahyangnya dulu, kita lihat sembahyangnya dulu rukunnya pas hajalah, bacaannya pas hajalah. Karena kita melihat kondisi sembahyangnya nih dahulu. Nah sudah pas alhamdulillah hatinya bang ikhlas juakahan banyak umalah inggi yang mana mungkin salah satunya yang menyebabkan ibadah kita rusak ada ya la inggih rukunnya kah kada sampurna, tama'ninahnya kah kada bujur, bacaannya kah kada bujur, rusak ibadah sembahyang kita. Inggih kena pulang hatilah kada ikhlas, sombong, ria, ujub ya leh dan sebagainya banyak benar. Bamudal kita nih anak bamudal ibadah nang tadi mun diterima gitu untung. Anak selamat nih bamudal ibadah mun diterima aja untung. Cuma kita tetap ibadah karena disuruh bang. Inggih. Nah lalu napa aja jalan nang mudah tadi setelah ditimbang-timbang lah dipilah-pilih oleh guru-guru kita tariqatuna tariqatul mahabbah. Sekalinya napa jalan nang paling mudah hendak selamat zaman wahini membahari ya mungkin lain pulang misalnya TV kadada, HP kadada ya le inggih kiumul kadada ya le ingin nang berjalanan nih pantai Batakan mungkin kadada juga bahari. Nah kan kadada anak baramian tuh kada tapi ada anak ibadah aja bahari itu wajar inggih kadada mahahaur mun wahini pang banyak mahahaur inggih aku jadi di rumah aja di rumah banyak pina mahahaur. Ya lah inggih jaka misalnya keluar rumah itu sudah jelas sudah banyak nama haur. Mun di dalam rumah bang banyak juga nama haur. Nah aja itu jalannya adalah cinta tadi. Nah itu jalannya. Nah jadi kita usahakan lah kayak apa jalannya cinta ulang supaya timbul cinta di hati kita nih. Nah inggih nang ujar ulama dua timbul cinta di hati kita. Satu kebaikan seseorang, yang kedua kailukan seseorang. Itu menimbulkan. Nah kita supaya tahu kebaikan seseorang kayak apa kebaikan Rasulullah, kebaikan para aulia Allah kita baca manakib-manakibnya itu kan oh tahu ini pang kebaikannya, oh macam ini pang sejarahnya luar biasa. Itu malah cinta. Nah orang yang ada cinta itu satu aja alasannya kada tahu itu aja. Ada leh sekalinya orang yang memusuhi misalnya abang rusak kumpul, ada leh orang namanya nyembati kenapa jawabannya kada tahu misalnya kada jakat tahu kada. Nah, yalah jakat tahu kada. Nah, yalah yang jadi kita kembali lah. Nah, kayak kita nih kan membaca-baca manakib, kan makin tahu nih kisah wali-wali menambah cinta kita. Yalah, nah ini kita membaca fikihnya, kan tauhidnya kan ilmu Rasulullah nih barataan. Nah, ingat lawan Rasulullahnya kan macam itu.
Yalah inggih secara kada langsung kita membaca fikih bab sembahyang secara kada langsung kita tuh maitihi menjanaki mempelajari gawian Rasulullah secara kada langsung. Karena Rasulullah melajari akan sembahyang kan Rasulullah di hubungannya. Nah macam itu lah. Nah jadi kembalilah. Nah jadi jalan kita tadilah. Nah inggih mudahan Tuhan mandak di hati kita nih. Nang cintanya kita, katujunya kita, inggih lawan orang soleh. Nang hidup kah, nang mati kah? Kita mahal sesaman nih. Kada lain inggih niat di hati na pangarang pertama yang menuruti paguruan. Yang kedua napa supaya tanda cinta kita lawan mereka. Han, ya itu Bang. Nya kada katuju manang menggawe. Inggih kita nih misalnya nih kada katuju kadanya menggawi ya kadanya katuju mahaul lah. Inggih bulan Rajab bilang misalnya apa sekalimantanan khususnya nih mahaul aba guru sakumul kenapa karena cinta han syukurnya leh itu cinta modal cinta itu. Nah kayak kita mahaul sesaman karena katuju cinta juga menuruti paguruan juga kayak itu. Nah ya leh inggih. Nah inggih jangan sampai juga kayaknya gitulah cinta bapadah cuma buktinya pulang lah. Nah ini supaya kita menyesuaikan lah inggih aja bukti cinta kita napa ayyahtara kalama habibihi ala kalami ghairihi ujar ulama. Ini salah satu tanda cinta lah. Artinya supaya kita jangan semua pengakuan aku cinta Rasulullah, aku cinta ulama, aku cinta orang saleh, aku cinta aulia Allah atau aku cinta Allah. Napa ayyahtara kalama habibihi ala kalami ghairihi, lebih memilih perkataan yang dicintainya daripada perkataan orang lain. Tanda cinta. Itu tanda cinta. Inggih hujan yang kita cintai kita pasti mau pati A. Inggih walaupun dia orang bi aja dia orang kalau mau kita kenapa itu kita memang cinta. Nah itu tanda lah. Nah inggih itu tanda. Nah inggih. Nah sudahlah lah inggih jadi mudahan lah di hati kita nih ada cinta lawan Rasulullah lah inggih yang mana insyaallah ada sudah. Arti bukti ada tu apa kita hakun hadir majelis Rasulullah atau majelis Rasulullah itu majelis nang dibaca maulidnya, dibaca salawatnya kan majelis Rasulullah ngarannya, dibaca ilmunya kan majelis Rasulullah itu sudah ada cinta. Cuma tadi mudahan sampai kamati. Nah jangan berubah. Ini ada jangan berubah di tengah jalan. Ada juga berubah lah. Nah inggih engkau sampai kamati ya lah inggih cinta kita diandak di hati kita ya lah. Nah inggih. Nah itu. Nah Rasulullah napa tadi? Modalnya napa jara orang Arab tadi? Aku cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Ya Rasulullah anta ma'aman ahbabta. Ikam kana beserta orang nang dicintai, engkau cintai. Karena di dalam surga. Nah untung. Jadi kena orang yang kita cintai tadi, orang yang kita idolakan, inggih di mana andaknya beserta kita kayaknya. Nah kita di situ juga. Nah ya lah inggih sama aja takumpul takumpul. Nah inggih. Nang naudzubillah cinta kita lawan orang nang kada bagus atau nang kada baik tadi. Nah jangan. Nah kenapa garang gairnya demikian? Kita idola kita seandainya orang nang maksiat atau idola kita sekali-kalinya orang nang kafir, sekali-kalinya idola kita benar misalnya bukti idolanya kan bajunya, gawiannya, ya bahasa kitanya apa, gayanya dan sebagainya mau pati benar. Nah itu idola benar berarti. Nah inggih itu hati-hati janganlah inggih. Kenapa takutnya tadi kita takumpul macam tadi? Karena ujar ulama ada demikian. Kita akan takumpul dengan seseorang walaupun gawiannya beda. Kayak kita misalnya lah ingin lawan guru-guru kita, samalah gawian kita, kada sama jauh benar tak kumpul jualah tak kumpul aja enak sekalipun gawiannya beda. Nah, nang bahayanya kita nih idolanya orang nang kada baik, nang maksiat, gawian kita beda, kita bagus. Kita kan majelis ilmu, kita sembahyang. Cuma nang diidolakan nang kada bagus tak kumpul juga, bisa tak kumpul juga. Nah itu bahayanya. Ya ada kisah lah. Nah ini kisah wallahu alam lah. Nah inggih ada seseorang nang bercinta-cintaan, basayang-sayangan. Cuma beda agama. 'Inggih beda agama. 'Inggih lakiannya 'inggih lakiannya 'inggih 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 'inggih
orang Islam biniannya orang kada Islam, orang kafir nih. Nah inggih cuma bersayang-sayangan, bercinta-cintaan. Nah dasar bujur sayangnya. Nah inggih. Kan ini terselisih nih, orang Islam mencintai orang kafir, orang kafir mencintai orang Islam. Nah inggih. Lalu napa tadi? Sekalinya orang Islam tadi nang lalakiannya tadi meninggal dunia. Nggih, meninggal dunia. Cuma karena saking cintanya lawan bibinian tadi sebelum akhir hayatnya napa inya bakafir. Kenapa jadi bakafir? Dalam hatinya biar di dunia kada bersama inya, di akhirat bareng bersama inya. Nah, jadi bakafirnya wallahu alam. Nah, ini kan kata-katanya demikian. Hakun inya bakafir asal lawan nang dicintainya. Nah, nggih macam itu. Sudah ya mati. Nang bibinian ulang inggih dasar cinta bujur kada lawas hanya meninggal juga. Cuma sebelum meninggal akhir hayatnya napa masuk Islam. Harapannya napa barang di akhirat lawan yang dicintai kan. Nah tak kumpul. Nah kata solusi jadinya. Nah di sini artinya tadi kenapa? Ketika orang cinta lawan orang kafir maka sampai akhir hayatnya menjadi kafir. Ini bahayanya, ini bahayanya. Cinta lawan orang maksiat, usia akhir hayatnya maksiat kena. Itu nang bahayanya. Inggih. Nah orang-orang kafir tadi cinta lawan orang Islam, cinta lawan orang baik kayak itu hak. Inggih sampai akhir hayatnya bagusnya. Nah ini pelajaran lawan kita ini kan kada bagus, banyak dosa. Cuma yang kita cintai orang yang bagus-bagus, mudahan bagus akhir hayat kita. Nah macam itu. Lah kita mah kupang dosa banyak benar, ibadah kada banyak ya leh. Waktu banyak tabu buang. Cuma kita ini katuju benar lawan orang saleh. Katuju benar orang-orang alim, katuju benar lawan para aulia Allah, ingin cinta benar Rasulullah. Aja mudahan akhir hayat kita seperti orang nang saleh tadi juga. Lah ingin seperti para aulia Allah, jadi kumpulkan Allah sampai ke dalam surga. Kan itu pelajarannya macam itu. Nah sudahlah, nah inggih jadi ada hari kiamat tadi. Nah inggih. Nah cuma kita dosa menghadapi hari kiamat ya Allah. Nah nyata tadi apa sangunya jadi sangunya aja lah apa persiapan kita. Nah yang paling nyata dulu tadi lah ingin jelas perintah Allah, larangan Allah kita jauhi ya Allah, perintah Allah kita gawi. Cuma tadi tetap satu yang paling kita usahakan di hati kita, cinta lawan orang saleh, cinta lawan aulia, cinta lawan Rasul, itu yang diandak benar. Nah diandak di hati kan gawian hati nih. Nah ya lah inginnya kena balalar aja. Amun dasar bujur cinta lawan ulama maasi gawiannya. Lah inggih napa tadi maumpati gawiannya. Amun dasar bujur cinta lawan Rasulullah, man ahabba syai'an kasura dzikruhu. Jar Nabi juga mun orang cinta lawan sesuatu rancak inya menyebutnya. Katuju aja bersalawat. Nah orang bersalawat tuh tadi orang katuju bersalawat tuh memang cinta juga. Nah, inggih. Jadi ada aja tandanya insyaallah, yang penting katuju di hati ada aja kayaknya buahnya. Dalam muntung katuju bersalawat, gawian katuju mutabaah, yalah nah itu pang buahnya kayaknya yang penting andak cinta. Nah, diulah-ulah ya. Yalah inggih. Nang dimba, nang misalnya datangnya di mata, datangnya di talinga ya leh, mendengar, melihat tuh menimbulkan cinta tah. Nah, inggih. Nah sudah. Inggih hari kiamat. Tadi rukun rukun iman yang kelima yaitu apa? Percaya pada hari kiamat tadi dengan segala hal ehwalnya atau hal ahwalnya. Nah jadi hari kiamat itu banyak peristiwanya. Nah, itu halah. Inggih peristiwa hari kiamat itu banyak, termasuk seumpama padang mahsyar. Nah padang mahsyar itu hari kiamat juga, termasuk di hari kiamat juga. Jadi kita wajib percaya juga ngarannya ada padang mahsyar. Ada, karena kita wajib percaya, wajib kita benarkan. Ini karena Allah Ta'ala jadikan karena manusia seluruhnya, mulai Nabi Adam sampai hari kiamat tak kumpul dalam satu tempat, ngarannya padang mahsyar. Nah inggih, yang mana riwayatnya ya Allah inggih tanpa pakaian sahaya. Nah inggih, iya jar Sayyidah Fatimah, wahai abah nih, ketika Nabi mengisahkan di padang mahsyar so karena inggih dalam keadaan tak kumpul manusia dalam keadaan kada berpakaian, jar Fatimah umma supannya bah bibinian ngaya kami ini kada berpakaian tak kumpul lakian binian kelihatan sarabanya supannya pang ujar Rasulullah huru haranya padang mahsyar kada begaduh lagi siapa.
jauh padang mahsyar. Ampun maaf, orang kabakaran aja banyak aja nang ada sing salawat. Yalah inggih banyak keluar kadikat bersalawar lagi. Inggih awar mencibukakan ka banyu juga. Padahal kan ada salawaran nih. Nah, jauh udah aja nang apa bahasa bukan aja udah. Nah, apa itu huru hara kebakaran aja nya. Kan kadingat lagi nih. Yalah inggih awar putar sasabukan habis putarannya. Gulungannya ya Allah. Nah, iya. Nah, artinya Nabi itu huru hara kan macam itu contoh. Nah, kayak itu jadi padang mahsyar angkat lagi. Nang matahari cuma sakilan daripada ubun-ubun, angkat lagi nih huru haranya. Nah, yalah inggih. Jadi kan ada bagaduh lagi manusia sita. Nah, yalah itu ngarannya padang mahsyar tadi. Nang banyak hal ihwalnya di padang mahsyar lah. Nah, ini banyak benar. Yalah inggih banyak benar. Yalah macam-macam ada nang nyaman di padang mahsyar, yalah inggih ada nang kada nyaman di padang mahsyar itu ketahuan. Nah, di padang mahsyar itu ya kalau bahasa kitanya nang mana diriwayatkan ada orang nang tinggalan melawan paluhnya, yalah inggih kenapa tadi kepanasan. Nah, kepanasan lah inggih nang mana ada saking disiksanya di padang mahsyar nih. Inggih saking disiksa di padang mahsyar aja ya Allah ya sudah masukkan saja aku ke neraka. Nah, payah benar di padang mahsyar. Sangkan di neraka nyaman pada padang mahsyar. Ini contoh orang garing, maaf. Orang garing rajin tolah kasasakitan da garing aja mati akan haji ya Allah ya sudah ini ya. Sangkan mati itu nyaman. Cuma kan huru haranya tuh kayak itu tau ucap tuh Uma bilang mati nah kayak ini jasa gigi jarhan padahal udah pauhan mati masa gigi itu udah pauhan nang ngaran mati itu nang kayak di kulit itu kan sakitnya itu kalau kisahnya kayak gitu kan ada cuma huru haranya tuh baik bilang matian malam tadi aku aja ma'arif gigi jarhan matian. Nah inggih pada kadawahan. Nah macam itu jadi banyak orang-orang ada yang disiksa di padang mahsyar ya Allah ke neraka aja sudah. Nah yalah inggih. Nah di padang mahsyar itu yalah inggih karena dikumpulkan tadi bahkan di padang mahsyar itu sudah dinampakkan Allah orang nambah untung perjalanan 1000 tahun lagi di padang mahsyar inggih sudah mencium bau surga tuh bau untung sudah. Nah yalah inggih bahkan karena ada di padang mahsyar itu karena inggih jaka bahasa kitanya rombongan rombongan ini lah ini bubuhan pemuasa ini dan sebagainya itu ada rombongannya. Nah inggih dan sebagainya itu di padang mahsyar kayaknya. Nah inggih kemudian ada namanya sirat lah artinya siratul mustaqim. Kita wajib juga percaya di antara hal ihwalnya hari kiamat termasuk ada ngarannya titian siratul mustaqim. Nah akan datang wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala kembali mengampunikan segala dosa kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membersihkan hati kita dan menandak daripada sesuatu yang bagus-bagus yang mulia dalam hati kita. Terlebih mudah-mudahan Allah letakkan cinta dan kasih kita kepada orang-orang yang mulia, cinta kepada para aulia Allah, cinta kepada Rasulullah, dan mudah-mudahan kita dengan cinta kepada mereka kawa mutabaah dengan mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik hidayah ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita beratan diberikan istiqamah dalam mengamalkannya dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hidup dan umur yang panjang dalam ibadah dan mudah-mudahan kita hidup beriman dan mati membawa iman husnul khatimah. Amin. Allahumma